Adap keme kardom. Labangso a-news ahin pen neli kadokave aphanta kardom chipilo. Kardom. Pini abirta ke lapu henlo, je longle phelang khei longri kachiraikom ajoine mate kachesong ajoine inut Karbi asongjapo stek kedam nang. Alangli arni dingklui pen kachesong, VGR VGR aputhak prapjin pen tharle nangji pu kachesong ajok pini akehai songjapo kehai Linsong Rongphar aphan pini phatek kebengpon. Non Karbi Anglong along bangso suluk sudak atomon kejapon. Athe Karbi Anglong along non angtan pen kevang keche kebe atum ke-ongpik ajoksi pini Karbi Anglong along lapuson asuluk sudak keman nanglo. Akeche kebe aso pini arni an lapu-an ajakong kelong ma lapen kosonsi amonit aphai nangke-ong ret ma pu penang songja atum labangso alam ningjepon. Keche kebe aso nangke-ongpik ajoksi pini Karbi asongjapo aphan lapuson nangchedan haidetlo puta ningduk chepaklangpon. Lapen methang longle phelang cheraikomver nangji, lapen methang longle phelang cheraikom aphan ke phere nangne, lapen chesongver nangji pusi alangli Rongphar sangho pen ningjepon. Lasi pini abirta ke lapu-ansi kangton-iklo, kardom. Dome thakme.